Wabungebe sitshwe sithi uyaphuza lo sisi wasibeka kanye phaa kwimizuzu masiyenze ibe sixhenxe bethile phaa intsimbi yakhe intsimbi alright yesixhenxe ya intsimbi yesixhenxe sisi owethu khona kwela cala Ndikhona msasazi, ndikhona. kutheni ngakuboni nje Ndikubona nje mna msasazi. mna ndikuboni andikuboni tu kweli cala andiyazi wayo okay hayi ndiyakubona ke ngoku okay ndicela uthatha eli thuba ubulise ke kumphulaphuli ndiyakubona ke ngoku Msasazi, ndithi ndiyakubona ke ngoku ndicela uthatha ithuba ubulise kumphulaphuli eVukane FM. Sisowethu alright ndiyabona uba ngaba simane sichawukana phaa nosisi owethu kule icala lingaphaya. Sisi Olothe ndiva? Sisi owethu alright ke ya sizama ke uphinde simtshekishe uba ngaba kwenzeka ntoni na. Sisi owethu uyandiva kwelo cala? ndikhona msasazi. Andiyazi kudala ndizama ukhwanga. Uyandiva? Ndiyakuva msasazi, ndiyakuva. Okay. Ya benisithi mandikunike ithuba uba ngaba ubulise kumphulaphuli ekhaya. Ndiyabulela kakhulu msasazi, ndiyabulisa kubaphulaphuli be-VCR FM, amafama emakhaya ngale njikalanga. Ndingu-owethu wakwaMasabalala, ndisuka kulo mzi wakwaThalitha Fama olikhaya elincedisa amafama ukuze afuye ngecebo. Well, asibhikelanga kakhulu kule veki pheleyo. In fact, sisekulaa nto besikuyo last week, namhlanje siza no-part 2 waloo nto leyo. Ndiyafuna nje uyondlalele uyitshayelele uba ngaba umcimbi esithetha ngawo namhlanje uthini. Ndiyabulela kakhulu msasazi. Umcimbi esijonge kuwo namhlanje sagxila kulo mcimbi woxinzelelo, stress and immunity. Ukuba ke msasazi ndingabuyela nje umva kancinci kwiveki ephelileyo, amafama ebekhona awukhumbula ukuba sinyathele izinto ezininzi. Kuzo izinto esiye sazinyathela okanye esiye sacaciselana saqhubisana ngazo, bikukujonga okokuqala lo mcimbi ubangela istress okanye ubangela uxinzelelo ematakaneni. Ze sazibalula ke ezi zinto, kuquka ke mhlawumbi nexesha eli lokuzalisa. Kwenye yezo zinto ke siye sazibalula, siye sabalula ngendlela umhlambi ohoyeka ngawo okanye umfama athi awuhoye ngawo ngeli xesha kanye uthweleyo. Enye yezinto ebesikhe sabuya sajonga kuyo kubaphulaphuli abawukhumbula ebesinabo kule veki pheleyo, besijonge nalo mcimbi uye ubangela into yokokubana imfuyo ibe phantsi koxinzelelo. That is xa zikwimeko yokokubana ziyasuswa komnye umhlaba ziya komnye ukuhamba umgama, njalo njalo. Ze sabuya ke sabuya sakhankanya izinto ezinokusincedisa ukuze la matakane mhlawumbi athe abaphantsi kolu xinzelelo siwancedise njani. Kwenye yezinto ebesiyazikhankanya ke sikhawulela izinto ezininzi, hayi uxinzelelo kuphela kodwa nesiseko esiqinileyo esinokusinceda ekusekeleni amatakane. Saze sathetha ngeengxaki ezithi zihlasele amatakane kanye ngoku ezalwa, ukukhula kwawo esengaphantsi kwinyanga. Zizinto ebesigxila kuzo. Kule iveki ke singena kuyo ke baphulaphuli, sikhawulelana nomcimbi ukujonga kanye ezinye izinto ebesiye sathi ekuthetheni kwethu nani safumaniseka into yokokubana nazo zingumcelimngeni and kubalulekile into yokokubana singazikhawulela okanye singazizinto esiza kubeka umnwe kuzo. Umzekelo, enye yezinto ke msasazi eziye zibangele uxinzelelo, hayi ematakaneni nje kuphela kodwa kumhlambi wonke, that is kuyo yonke imfuyo ephilayo nelungele ukuba mayibe iyatyiwa. Ngulaa mcimbi wokuba ufumanise ke ukuba kuxutywa imfuyo ezingalinganiyo. Yibone apha msasazi,
ufumaniseka into okokubana kwesi sibaya noba kusisibaya senkomo, kukho inkomo, kukho iidyongosi, kukho namathole. Ufumaniseka uba kukhona ukubhulisheka okanye ukuqweqwedisa kwezi zincinci ziqweqwediswa zezi zindala. So yenye yezinto eziye zibangele uxinzelelo olukhokhelela ekubeni koba imfuyo le mayingenzi kakuhle okanye ingakhokhelela ekubeni koba imfuyo yakho ingakuniki le nto uyilindeleyo. Xa sithetha ngento oyilindeleyo, sithetha ngendlela ukuba mhlawumbi ubunexesha ubulibalile lokokubana noko xa kufika kwisiteji esithile la mathole ndifuna ukuba ndibe ndiyawathengisa. Umzekelo, mhlawumbi sithi sithetha ngamatakane, mhlawumbi asithethi ngamathole. Sithi ubulindele into yokokubana noko amatakane wakho xa sele ewugqibile unyaka, sele nonyaka onesiqingatha, ulindele into okokubana mawube uyawakhwelisa. Kodwa uyawufumaniseka uba umatakane angakhange akhule ngendlela ebe aphantsi koxinzelelo, awazi ukunika ezi zinto uzilindeleyo. Hayi ematakaneni kuphela kodwa nakuzo iimazi, nakuzo iinkunzi. Umzekelo, njengokuba sithetha ngokuxutywa kwemihlambi eyahlukeneyo, uyafumaniseka into okokubana ezinye njengokuba zizawuxutywa zingalingani, zingade zibe phantsi koxinzelelo, ziphethe sezilahlekwa naligazi. Xa sithetha ngokulahlekwa ligazi, meaning zizawuphetha sele zibhitya. Ezinye ke msasazi zezinto eziye zibangele olu xinzelelo, uyawufumaniseka into okokubana zizinto eziyawukhokhelela ekubeni koba imfuyo le mayibe iyagula. Umzekelo, once kungabikho manzi, ufumaniseka into okokubana azityi, iba khona okanye iyakhokhelela ekubeni koba zingabe ziyagula. Yiqaphele ke msasazi nomphulaphuli le nto, kwixesha apho kuye kwavalelwa amatakane namathole na ngaphezu koko, ufumaniseka uba avalelwe apha ekhaya kule gadi ingenakutya, akukho zondlo, akukho manzi, ziba phantsi koxinzelelo. Laa ngxolo iye yenzeke, ufumaniseke into okokubana yenzeka xa kanye zizala yamatakane kuba eye akhethwa ngenjongo zokuthi mhlawumbi umfama ulumkele ukuba makangalahlekwa ngamatakane, alahleke edlelweni, njalo njalo. Kodwa ufumaniseka into okokubana zikhokhelela ekubeni imfuyo le mayibe phantsi kwalo xinzelelo. Ezinye msasazi izinto ezinolubangela uxinzelelo ikwazizo izifunxakazi. Xa sengezifunxakazi sithetha ngee-parasites, both internal and external. Kodwa ndirhalela siqale kulo mcimbi wezi external parasites. Bona kweza uyawufumaniseka into okokubana aziphelelanga nje ufunxwa igazi okanye ukuhlutshwa ngamakhalane nje kuphela. Ubuyaqaphela kwimeko yokokubana zibhuzwa ziimbuzane, ixesha elininzi leli xesha bekumele into okokubana ziyatya, kodwa umsila wazo ubhizi usazama ukuphekuza. Iba yeyona nto, yenye yezinto ezenza uxinzelelo apha kuzo imfuyo le yethu. De ngelinye ixesha ayipheleli nje kwenzela uxinzelelo, if sithetha mhlawumbi ngeembuzane, sithetha yes, uba sithetha ngeembuzane, sithetha ngemfuyo apho esizawuphetha siyibona sele inengxaki yamehlo, ilila ngoba sizawubhuza apha emehlweni. Ufumaniseka into okokubana ezi zinto ke ngelinye ixesha ubuyaqaphela ke uba sithetha ngeembuzane, zizinto apha eziye zixhaphake xa bekukhe kwamanzi, kwakho iimvula ezininzi, nto leyo iye yehle ehlotyeni, iyalubangela uxinzelelo. Ithi ke loo nto leyo msasazi, uxinzelelo olu emfuyweni ayonto yenzeka nje ngexesha lokokubana kutshintshe imo yezulu kuyabanda, kodwa yinto enokuchaphazela imfuyo yethu noba kukweliphi ixesha apha enyakeni. Kukho ke ngokwemeko yokuba uyawalumla amatakane okanye amathole akho. Xa welunyulwa abaphantsi kwalo xinzelelo ngoba uwazisa kwinto angayiqhelanga. Ebekuqhelile unyana, ebekuqhelile uhlala nonina, ze izinto ziye zitshintshe
yenye yezinto ke ezo eziye zibangele uxinzelelo kwimfuyo yethu. Zonke ke ezo zinto zibangela olu xinzelelo ndongeza kwezi besikhe sanyathela kuzo kwiveki ephelileyo, zizinto ezimsasazi eziye zehlise ukukhuseleka komzimba. That is, ziyayehlisa i-immunity okanye zehlisa izinga lokokubana amajoni omzimba omelele akwazi ukuba angazilwela kule ngxaki ithi ihlasele imfuyo. Alright. Imizuzu masiyenze ibe 18 ibethile pha intsimbi yayo pha intsimbi yesixhenxe. Nawe ke mphulaphuli siza kunika ke ithuba lokuba ngaba ube kanti uyangena uzibuzele lo mbuzo ufuna ubuza apha kusisi owethu khona ukuze nawe ke uzoqonda, ngoba kaloku ezona njongo ziphambili kawuba ngaba abe lapho sisi owethu uba ngaba sizocebisana sakhane singamafama mphulaphuli ekhaya. Sisi owethu lo mzuzu ke umphulaphula engekangeni ndiyafuna uba ngaba ube kanti uyaphinda uyaqhuba, ingakumbi ke kwizinto ongazange ube kanti uyazichaphazela kule veki pheleyo. Ndiyabulela msasazi. Now mafama masikhe sijonge ndirhalela msasazi, amafama akhe ajonge ezi zinto zinoba ngumcelimngeni. Masithi ke ngoku seyiphantsi kwale meko yokokubana ifumene olu xinzelelo. Enye yezinto ezinoye zichaphazele ingeniso okanye imeko yokokubana le mfuyo lena ingabikho active okanye ingakuniki isivuno osilindeleyo ngefanelekileyo, ziphetha zikonqena nolela. Masithi uneenkunzi, zizawukonqena iinkunzi ukuleqa. Mhlawumbi bawukhumbula abaphulaphuli ebebemamele kwiveki ephelileyo, yinto ebendikhe ndadlula leyo kuyo, noxa nje ke mhlawumbi ndidlule kuyo ndicacisa omnye umcimbi. Kodwa lolunye uxinzelelo yenye yezinto ezinokwenzeka imfuyo le xa iphantsi koxinzelelo. Futhi enye yezinto ke msasazi enokuba khona xa imfuyo le ithe yaba iphantsi koxinzelelo, yilaa ngxaki yokuguqulelwa kokutya ngokobunzima begusha. That is, yilaa nto sithi yi-food conversion. Ufumaniseke into okokubana ayizukwenzeka loo nto leyo ngenxa yoba ziphantsi koxinzelelo. Umzekelo, kumafama asele ekhulile aba nento ethi le imfuyo inomlinganiselo okanye inokusinda okungumlinganiselo, umzekelo ongu-60. Ndifanelwe ii-kgs, ndifanelwe ukuba ndingayinika ukutya okungakanani ukuze umzimba uzofumana izakhamzimba ozidingayo. So yenye yezinto ke ezingenzeki kakuhle xa imfuyo le ithe yabe iphantsi koxinzelelo. Enye ke msasazi yezinto ezingakhokhelele ekubeni koba imfuyo le ingade ikunike le nto uyilindeleyo xa ithe yabe iphantsi koxinzelelo, yilaa ngxaki yokokubana zingaphetha ezimithiyo sele zilahlekana namatakane. Zingadanga ngabe yenye yezinto okanye le nto ke ngoku ndithetha ngayo yokuphunza ibangelwa zizinto ezininzi. Kodwa enye yezinto ezitshila phambili ezinobangela uphunzo kuyo imfuyo iba kanye yile ngxaki yokokubana imfuyo lena iphantsi koxinzelelo. So yenye yezinto ke msasazi ezinokubangela into okokubana imfuyo le ingasiniki ii-results esizilindeleyo xa imfuyo yethu ithe yabe iphantsi koxinzelelo. Now umphulaphuli, umfama ekhaya, nazi ezinye zezinto okufanele into okokubana abe uyaziqwalasela ngendlela yokungenelela ekubeni koba sincedisa njani ukulawula le ndlela yokokubana zibe azikho phantsi koxinzelelo. Uyawuqaphela ke umphulaphuli msasazi ukuba kwezi zinto besele sizikhankanyile ngaphambili sithi zingxaki, isisombululo sesikhona kwaphayana kulaa ngxaki. If umzekelo besinikeza ingxaki yokokubana kukuquntywa kwemfuyo,
ii-ages ezahlukeneyo ndaweninye. Ithi loo nto leyo noko bekumele into okokubana akaziqhubi imfuyo engalinganiyo ngokwe-age okanye ngokokuzalwa kwayo. Kodwa enye yezinto ezinokusinceda into okokubana sibe siyangenelela, ikhona laa meko yokokubana imfuyo le iyazala, kodwa ekuzaleni kwayo ufumanise into okokubana kukho izinja kwakule meko yokokubana zibe ziyazala, ziyakudinga ukukhuselwa. Umzekelo msasazi, masithi kukho le nkomo okanye le gusha izalayo. Njengokuba kukho le gusha izalwayo, ufumanise into okokubana ngeli xesha izala ngalo ibilixesha lokokubana mazibe ziyakhutshwa ziya edlelweni. Yenye yezinto ezazibeka phantsi koxinzelelo noko mayishiyeke yona igqibe uzala. Emveni koko kuqinisekisa into okokubana kuloo meko akukho zinja zizawube ziyafikelela. So zezi zinto umfama anokungenelela ngazo kwimeko yokokubana sizame ukwehlisa esi stress, kuquka ezinye ezininzi ebesisele sabe siyazikhankanya. Yeah, all right. Ndiyafuna ke singabashi ngaphandle abaphulaphuli ingathi ngoba bayangena kweli cala lengapha siva bangababona. Yintoni le bafuna uyibuza kweli cala? 0738491740 0738491740 sifuna uva kuwe ke mphulaphuli ungena esithini basengapha. Yaba noMakhatsi msazi, Makhatsi number 2. Sharp msazi, type DJ. Ibingezi kuthi le ndiyayiqonda uba ngaba ibingezi kuthi inobuye yalate ibisiya ku-DJ Apps. Mphulaphuli yakusibamba phaa kwa-0738491740 ngumnxeba wethu lo, ungenjalo usibambe phaa kuWhatsApp okanye usibambe phaa kwa-072 514 5381 sive kuba ngaba wena ungena uthini na. Sikhona napha kuFacebook Amasiko Nezithethe @vuka not Amasiko Nezithethe ezolimo. Yeah, kulapho ke uyawuthi ube kanti usifumana khona mphulaphuli ukhona ekhaya sive kuwe ke. Ungangena napha kuvukani community radio, yasilive pha uzosibukela sibathe gqithi uzosibona usijonge pha. Kwakunye nosisi owethu Masabalala utsho uba ngaba wena lo mbuzo wakho unawo uthini kwelakho icala. Sisi Masabalala, lo mzuzu umphulaphuli engakangeni ndiyafuna nje uqonda ingakumbi kulo mcimbi sithetha nge-stress apha emfuyweni, ngoba kaloku singabanye abantu asizuyi-understand uba ngaba imfuyo njani ibe ne-stress, because sithi abantu abane-stress kanti nemfuyo le iyagowa. Ngosizixelela uba ngaba ngosizixelela ngaba sithi aba bagowayo kanti nemfuyo le nayo inawo umgowo onayo. So ndifuna nje ucacisele ingakumbi okanye kangayibambi kule veki kupheleyo njengoba besikuyimba ngaba imfuyo le iyagowa. Zintoni ezigowisa imfuyo? Enkosi msasazi, apho ibuhlungu khona kukuba yona ayipheleli nje apha ekugoweni, ngoba thina siyagowa sibuye, kodwa yona hayi iyagowa ingabuyi. Okay. Lento lesithi yimicelimngeni engayenzi into okokubana ide ibe iyafa imfuyo ngenxa yolu xinzelelo. Xa sibeke stress sithetha ngayo nayiphi into enothi iphazamise imfuyo ingabikho kwimeko eqhele ukuba kuyo. Yes. Njengoba kule veki phele besiye sathetha ngokutshintsha-tshintsha kwemozulu, sathetha ngelo, sathetha ngengqele, kanti nobushushu obunintsi buyasenza istress. Sathetha nangengqondo. Uba uzuyibona imfuyo, ubuyakhumbula baphulaphuli kwiveki epheleyo besithe sazekelisa ngemeko yokokubana zisiwa ediphini. Laa ngxolo ukuba umfama angayithenga emveni kwexesha lokokubana bezikhe zabe zikwimeko yokuba yokuphithizeliswa, mandiyibeke ngolo hlobo, uyawufumaniseka uba kwenzeka laa nto besikhe sayikhankanya kule veki pheleyo yoba iyawuthi ixhelwa ibe inyama le ilushica okanye inyama le iqinile. So zezinye zeemeko ukuba eziye zikhokhelele kuba mhlawumbi ungayiyeka
for iveki ingade ibe ikwimeko yokokubana loo mfuyo yakho noba yigusha, nokuba yinkomo, nokuba yibhokhwe, ufumaniseke into yokokubana izawude ilahlekwe naligazi, that is ide ibe iyabhitya. Msasazi, ezinye zezinto ke ekufanele into yokokubana sibe siyazijonga. Yes. Siye sanendlela ebesiye sathetha ngayo, okanye masithi sinento ebesiye sathetha ngayo ebizawukusisondeza kwimeko yokokubana le mfuyo siza kuyikhawulela njani xa ithe yabe iphantsi koxinzelelo. Umfama uyawuvula, siye sakhankanya elinye leyeza eliyi-Tyleimune Plus. I-Tyleimune Plus ke asuziphelela nje ekuthetheni kwimeko yokokubana iza kuncedisa kwimeko yokokuba le mfuyo yakho iphantsi koxinzelelo, kodwa yintoni ibaluleke ngayo? Yes. I-Tyleimune Plus, mfama, ngundoqo xa kuthethwa ngoxinzelelo. Nokuba luhlobo luni imfuyo yakho ethe yaphantsi kwalo olo xinzelelo olo, ngenxa yezi kuyo le Tyleimune Plus iqulathe iintlobo-ntlobo zezithako ezithi zincedise, msasazi, uba imfuyo le ikwazi ukuzilwela, amajoni omzimba adlobe, omelele ngakumbi ukuba angazilwela kwizifo ngezifo. Amaxesha amanintsi kwimfuyo ethe yabe isegazini akukho lula kuyo, noxa nje zikhona izifo ezinothi zibe ziyayihlasela, but akukho lula ukuba ingafane ibe iyagula. Yile nto kuye kubaluleke into yokokubana umphulaphuli makabe kwimeko yokokubana imfuyo le uye wabe iyondleka, iyazifumana izondlo ezinazo izakhamzimba. Now njengokuba iqeqethe ezintlobo-ntlobo ezizawuthi zincedise imfuyo amajoni omzimba ukuba akwazi ukuzilwela kwizifo ngezifo ezinothi, msasazi, zihlasele imfuyo lena. Ukanti ke xa sithetha ngezifo kuquka nezi zifo ziye zibangelwe zii-viruses nee-bacterias. Xa ngee-viruses that is iintsholongwane ezihambayo neentsholongwane ezinako ukusuleleka. Zizo ke i-Tyleimune Plus iyakwazi ke into yokokubana ilwe kanye okanye ibuyise amandla okuba umzimba lo mawukwazi ukuzilela kanye kuzo. Umzekelo, uyabona xa sithetha ngokuba mayizilwele kwezi viruses nee-bacterias, meaning zizo kanye ezi zithi zivulele nezinye izifo ezinothi zixhaphaze imfuyo le yethu. Yile nto ke ngoku iba kubaluleka into yokokubana umphulaphuli makayisebenzise le Tyleimune Plus, kuba iza kunceda, ayizuphelela ekuncedeni ekubeni koba mayivuselele amajoni omzimba, ukanti nakule imfuyo ibikhe yathi yafumana ukugula yaphantsi koxinzelelo, uyakwazi ukubuyisa amandla ebethe abe ayalahleka because inezaa vitamins nezaa trace elements. Ukanti i-Tyleimune lena ayiphelelanga nje kuncedeni iigusha zakho, iibhokhwe zakho neenkomo, kodwa iya nakwesiphi na isilwanyana esithi setyise. Ukanti iyanceda nakwiihagu, iyanceda nakuzo iinkukhu, iyanceda nasemahashini. Ithi ke ngoku umfama lo akakwazi uhlala engenayo i-Tyleimune RTU, engu-all season, okanye masithi eliyeza elizawungena kulo lonke ixesha eli lonyaka. Ubana ukhumbula ke baphulaphula, ndithe xa ndiyazisa i-Tyleimune Plus kule veki iphelileyo ndathi ingumvusankunzi. Ithetha into yokokubana ayizuphelela nje ekubeni kobana inibe nezakhamzimba kule ibithe yagula nakule iphantsi koxinzelelo, kodwa iyabuya ikuncedise nakule kufuneka ichumile ze ibuye ikwazi ukukhwela ukuba yinkunzi, uba lithokazi, ukwenzela into yokokubana malidumbise ze lifinyise ngexesha elifanelekileyo lilungele inkunzi. Ithi ke loo nto leyo le Tyleimune Plus ingundoqo kumfuyi onenjongo yokufuya ngengeniso.
Alright. Kukho lona umphulaphula wena sisi owethu apho buza ibangaba ndicela ubuza phaa kwaThalita ingaba umcimbi odibene neenkukhu uthi yena unengxaki yeenkukhu ezisuke nje zife nje uba ngaba aninalo uncedo uba ngaba iinkukhu ezinjalo zincedwa njani zona? Okay, enkosi msasazi. Mm, Kumba wenkukhu mm, umfama akasityebiselanga ukuba mm. ingaba ingxaki yezi Yintoni? nkukhu yintoni, uphelele nje kuthini ezifayo. Zinintsi ke into ezinokukhokelela ekufeni kwemfuyo noba yeyiphi, aziphelele ekuthetheni ngeenkukhu nje kuphela. But sithetha nangazo neegusha, neenkomo, neebhokhwe njalo njalo, kuyo yonke imfuyo. Zinintsi into ezinokukhokelela ekufeni. Mhlawumbi kusenokwenzeka angathi umfama ziyafa iinkukhu zivele zife nje, kanti nendlela ezihleliswe ngayo. Uba uyakhumbula ngomcimbi we-stress and immunity, ndithethile nangendlela le amatakane afuneka ehoywe ngayo namathole bazizala, meaning neshelter le, that is indawo le yokuzalela, kubalulekile into okokubana mayibe yenye yezinto ngokunjalo ke nakwiinkukhu apho zihlala khona yenye yezinto. Kodwa kukumkhawulela umfama njengoba ndithetha ngayo Immune Plus, that is iyenye yezinto njengoba bendiyibala ndikhankanyile nazo iinkukhu, meaning kulo lonke olu xinzelelo bendithetha ngalo, Immune Plus ayiphelele ekuncedeni ezi ngxaki bendithetha ngazo phaa kwiinkukhu, kwimfuyo le izinto zine, kodwa iyaya nalapha ezinkukhwini msasazi. Alright, phulaphula 0738491740 ngu-0738491740. Sifuna uva ke kuba ngaba wena uyawungena usithini kwelakho icala ubuze lo mbuzo unawo phaa kusisi owethu kaMasabalala khona ukuze abe kanti uyancedisana nawe kolu usuku lwanamhlanje. Masibamba apha ingathi ukhona khoya apha emnqabeni. Molweni khaya. Molweni. Molweni. Alright, uye wabe kanti uyaqhawuka. Masojonga phaa kwelaa cala lika-Facebook ezolimo Etvukani Community Radio. Okay, masiqale ngapha. Molweni khaya. Molo baba. Molweni tata. Ngicela ukubuza mani kusisi lowo. Yes. Ethole apha elineentsumpa ezintsumpa ngomzimba lona wonke kakhulu asentanyeni. And liyarhuda futhi. Inyawuza apha endlini. Okay, enkosi Nyawuza, enkosi kakhulu siyabulela. Uzokuphendula. Alright. Utsho phaa uNyawuza kweliya icala lingaphaya. Hopefully ke uyibambile usisi owethu umbuzo kaNyawuza phaa. Masimphendule. Okay, ndiyabulela msasazi. Into esiyibhudileyo ke ngoku apha kuqala uNyawuza kukulubuza into okokubana lithole lingakanani. Mhlawumbi okanye uzophinda abuye okanye angaphinda abuye. Yes. Okanye angaphinda abuye, kodwa ke mhlawumbi kuba eye wakhankanya into yokokubana lineentsumpa, ndinayo into ethi noko ayilothole lincinci lisandula ukuzalwa, ithe into okokubana selithole esele liqabukile. Then ke ngoku kulo mcimbi wentsumpa, Yes. iintsumpa kule meko yakhe siye singacebisa apha kwaThalita ukuba sikhona isitofu, esisitofu esi-anti-inflammatory schedule 4. Zezi zitofu ke zingafumanekiyo kwi-over counter apha kwi-shelves, kodwa umfama akwaziyo ukuba angazifumana koogqirha. Umzekelo kumafama alapha eChris Hani athi afikelele naseKomani, bakhona oogqirha aba besebe lezolimo abathi bancedise ekubeni koba bawakhawulele amafama. Ukanti ukhona nogqirha olapha eKomani, uDr Shepherd Marimbiri oseKomani Veterinary Clinic, ongakwazi into okokubana kwimeko enjalo umfama amnikeze esa sitofu
kuba zizitofu ezikwilungelo lokokubana zingakhutshwa ngoogqirha kuphela, atofe ngaso, ze abuye abhuste okanye ancedise ukongeza izakhamzimba, vitamins and trace elements, ngalaa Thallium Plus kwimeko yethole lakhe elithe laba phantsi kwaloo ngxaki umfama athetha ngayo. All right. Yes. Yeah. Ungaphinda ubuye ke mphulaphuli kwa 0738491740, 0738491740, ngenjalo sibambe phaa kwa 072-514-5381. Sive kuba ngaba wena uthini wakho umbuzo. Kungenjalo ke ungasifumana napha kwela icala lika-Facebook Ezolimo @Vukani Community Radio, okanye usijonge phaa kuVukani Community Radio. Sikhona phakathi live, sive kuba ngaba wena uthini na kwelakho icala ukhona ekhaya. Well, ndizama ujonga ke owethu uba ngaba abangenileyo kweli icala lika-Facebook bona bangena besithini. Okay, uthi uNkosinathi kwecala ngapha, Mnqongo, ndiphulaphule ngomdla, siyabulela ngale nkqubo. Right, enkosi kakhulu Nkosinathi, ya utsho yena kweli icala lingaphaya. Masiphinde sijonge omnye. Alright, uthi lo yena kweli cala ngapha, ndicela usisi andincede ngeegusha, uba ngaba isibindi segusha, iigusha zam. Alright. Okay. Uvakala kahle kweli cala ngam. Ndinqanda ufunda into yam. Utishara wam ingxaki wayendititsha undimamele ngoxa ndizofunda isiXhosa endingasaziyo. Ngathi heyi, hayi, ndisandukufundisa le nto mzam. Kutheni uzothetha olu hlobo isiXhosa? Ya, ndicela uphinde utayipe mphulaphula ufake kweli cala ngapha, ya, because andiva ncam le uyithethayo uba ngaba uzama uthini na, but ayiva uba ngaba into negusha nesibindi, but phaa ekugqibeleni ndiphinde ndingayivi. Ndinqena ke ufunda into engekhoyo. Well, lo mzuzu bengekabikho, ka uphinde uqhube sisi nezi ubungekazivezi izinto. Oh, ndiyabulela kakhulu msasazi. Ngoku besithetha ngolu xinzelelo, zezinye zezinto ke uxinzelelo oluye, okanye yilaa nto siye siyibize ngokokubana ezinye iimeko ezibangela uxinzelelo sizibiza ngokokubana zii-silent killers. Yes. Now, kukho ke ngoku nenye into esinokuyibiza into okokubana zii-silent killers. Injongo yokokubana sinikezane okukuxhobisa ezi ngcebiso singamafama, sikhuthaza ukuba ibe ngamafama azawufuya ngecebo. That is le ndlela siyibiza ngokokubana si-strategic farming. Now, ukuba umfama ke ufuya ngale ndlela yokokubana afuye ngecebo, uyanyanzelisa ukuba aqwalasele apho amaxesha, okanye masithi agqale amaxesha apho iingxaki ezithile zehla ngawo. And enye into ke ngoku ekubalulekileyo into okokubana umfama makabe uyayiqwalasela, makaqwalasele nee-solutions ezinothi zilungele elo xesha, ngaphezu kokokubana abe ingumfama oza kuchitha imali. Umzekelo, amafama amaninzi aye athenge izitofu esizibiza ngoba zii-oxytetracyclines ngeenjongo zokokubana isisisombululo kuyo yonke ingxaki umfama athi abe uyayisebenzisa. Mhlawumbi izitofu eziye zibe ngoo-long acting LA, mhlawumbi eziye zifane ne-tenaline, afumanise into okokubana uzayisebenzisa kuyo yonke ingxaki athi unayo. Yile nto kubalulekileyo, if ungumfama ofuna ufuya ngecebo, jonga iingxaki ezi zithi zilungele, ezi ngxaki zithi zikwehlele wena ungumfama, uze nesisombululo esisiso eziza kungqala ngqo kule ngxaki. Uyabona ke, imfuyo yomsasazi ethi ivalelwe yeyona isemngciphekweni. Kukho isifo esisibiza ngokokubana sisifo esisesengqele, that is pneumonia, okanye isifo esisibiza ngokuba sisifo sombolane. Zezona zisemngciphekweni ke wokuba zingachatshazelwa kanye zezi zifo ndithetha ngazo.
esizibiza ngoba zezinye ze-silent killers, that is zezi zifo zinothi zihlasele imfuyo ngesaquphe. Umzekelo ke msasazi, asithetha ngalo mcimbi wokokubana zizawuhlaselwa kuba zithe zabe ziyavaleleka zisemngciphekweni, kungenxa yento okokubana kaloku esi sifo sisehla kwimeko yokokubana ziphantsi koxinzelelo. That is uxinzelelo olunokubangelwa kukulunyulwa ematakaneni nasematholeni. Yes. Kanye nemozulu etshintsha-tshintshayo okanye ukutshintsha kwemo yezulu, ukunqongophala kwengca emadlelweni. Kwimeko yokokubana amadlelo la ayatshiswa, ufumanise into okokubana njengoba etshiswa amadlelo, izakhamzimba azikho. In fact, ingca ayikho kwawubakho msasazi. So zezinye zezifo, kulapho ke ngoku ezi zifo sizibiza ngoba zii-silent killers zifumana indlela yokubhadozela. Uyawufumaniseka into okokubana nako ke ukunqongophala mhlawumbi kwawo amadlelo kuba kuleli xesha lokokubana kusebusika, ziba nendlela okanye ziba negalelo ezinokubangela into okokubana zehle amandla. Laa nto besithi zehle amandla kwaye i-immune system yazo ibe buthathaka. That is amajoni omzimba la angakwazi into okokubana angabe ayazikhusela kwezifo. Nantsi into umphulaphula emakayibambe. Kubalulekile ke into okokubana sibe ngabantu abathintelayo phambi kokokubana sibe siya ngaphezu kokokubana sibe singabantu abakuqhelileyo ukuba babe bayanyanga imfuyo yethu. Now, zezinye ke ngoku zezinto ekubalulekileyo into okokubana umfama lo abe uyazijonga. Umzekelo, iimpawu zezi zifo ke, esi sifo sengcele msasazi sithetha ngayo, uba sithetha ematakaneni, that is kwanonyakenye mhlawumbi ngokwendlela esiye sithethe ngayo, okanye eziya sizibiza ngokokubana yimigqebo, uye umfama ayiqaphele ngento okokubana zizawuhlaseleka ngequbuliso. Ziye zityhafe and ekutyhafeni azibi namdla wakutya, futhi ziba nabo nobushushu. Ufumanise into okokubana obu bushushu bubushushu ayibobushushu okanye mandiyibeke ngolu hlobo, ziyangcangcazela, zibonakala into okokubana zinengqele, but uyawufumanisa into okokubana ii-body temperatures zazo ziba nabo ubushushu. So zizinto onoziqaphela apha ematakaneni, nokwakufa ngequbuliso kungekho zimpawu, ingakhange kubonakalise le mpawu ncam zokokubana le mfuyo le ayikho rayithi, okanye la matakane okanye le migqibho besithetha ngayo, kuquka namathole. Ezinye ke ziba nombefu msasazi, ufumanise into okokubana ziphefumlela phezulu ngenxa yomonakalo kwimiphunga. Ezinye futhi ziye zibhitye ziyehle egazini. Ezinye ungaziqaphela ngokokubana ziyashiyekela apha emihlambini, ufumanise into okokubana zishiyekela ngemva, futhi ukuba yindawo engummango zide zibambeke apha esifubeni, ufumanise into okokubana ziphefumlela phezulu, laa nto besithetha ngayo, ziyoyisakala. Zonke ke zinto zenziwa kukuba uyawufumaniseka uba konakele imiphunga. Yilaa nto yokokubana umphulaphuli uyawuthi uba ufumene ithuba lokokubana abe imfuyo le uyayihlinza okanye uyayixhela, uyawufumaniseka uba imiphunga le iba nemibalabala eba nayo. Ingaphele nje ekubeni koba ibe nemibalabala, kodwa ufumaniseka into okokubana ngelinye ixesha maxa wambi incamathele apha ezimbanjeni imiphunga le. Futhi ke apha ezigusheni, ezo mpawu zayo zingakubonakalisela nakwimeko yokokubana ziphefumlela phezulu, zide zibe ezinye ziyakhohlela. Now, iindlela ke zokulawula ke mphulaphuli sasazi ezi zifo zengqondo, yilaa nto besithetha ngayo into okokubana kubalulekile umphulaphuli abe uyathintela kunokokubana abe uyanyanga. I-Tillindium Plus njengoba besesitshilo into okokubana iqulathe izakhamzimba
ezininzi ezithi zincedise apha ekuncedeni nasekukhuliseni gqebe ekomelezeni amalungu omzimba, futhi njengokuba yenzelwe ukuba mayomeleze amalungu omzimba, iphinde kwakhona ibe nezaa vitamins and minerals eziquka iityiwa ezidingekayo kwimfuyo yonke, futhi ikwaqulethe ne-fulvic acid, msasazi, ezithi i-fulvic acid zona ezilwa ngamandla okanye ezinikeza amandla okulwa iintsholongwane, kuquka ii-bacterias, ii-fungus, ii-viruses. Yiyo ke loo nto leyo siye sithi ukuthintela kubalulekile kunokuba umphulaphuli makabe uyanyanga. Futhi ke uba uyaqaphela sithe sisiseko umfuyi akakwazi uhlala engenayo le Tyleimune Plus, kuba uba uyaqaphela izinto ebesesikhe sazibala, xa uye wanika isisekelo esiyi-Tyleimune Plus ithetha into okokubana amajoni omzimba omelele ngokwaneleyo ukuba angazilwela kwezi zinto zinothi zihlasele imfuyo yethu. Nantsi enye into ebalulekileyo ukuthintela ke msasazi, njengoba besiye siyatsho, umphulaphuli angathintela esebenzisa iyeza eliyi-Ovibust. I-Ovibust ke msasazi lela yeza anokulisebenzisa kwimpahla emfitshane, kwimihlambi, ngakumbi kule isemingciphekweni yokuhlaselwa sisifo sengqondo. Kwiveki epheleleyo abaphulaphuli bebemamela bawukhumbula into yokokubana siye sayikhankanya into ethi sisoloko sazi ixesha lasebusika ukuba liyeza. Ngamaxesha amanintsi uyafumaniseka into okokubana asikuxhobi ngokwaneleyo. Kubalulekile into okokubana kumphulaphuli athintele imihlambi yawo nge-Ovibust, kodwa ke asikukhuthazi into yokokubana uqalise ukuthintela sele konakele. Kwimeko yokokubana konakele, zikhona iindlela onokokubana ungayinceda ngayo imfuyo yakho ukwenzela into yokokuba ingabi imfuyo eza kushiya. Now, i-Ovibust le uzayisebenzisa ekuthinteleni for esi sifo sengqondo ngeenjongo zokokubana umhlambi wakho mawuhlale usemgangatho okanye mawuhlale ukhuselekile kwesi sifo sisesengqondweni. So uzawusebenzisa nje u-1 ml umzekelo, uyayonga imali kuba ibhotile nje encinci ingakwazi into okokubana ikhavarishe umhlambi omnintsi wemfuyo yakhe. So ungathintela umfama esebenzisa laa thintela uyi-Ovibust. Alright. Uye wabe kanti uyaphinde yabuya ke kweli cala ngapha uNkosinathi. Uthi umbuzo wakhe kweli cala uba ndicela ubuza uba ngaba igusha enesibindi esinamaqhakuva ingaba yintoni ingxaki? Kwenzeka ntoni? Kutsho uNkosinathi kweli cala lingaphaya. Imizuzu ngakho masenze ibe 10 phambi koba sitsho sithi yesibhozo intsimbi. Nawe ke mphulaphuli sakunika ke ithuba phaa kwa-073 849 1740 073 849 1740 ngenjalo 072 514 5381. Isibindi esinamaqhakuva yenziwa yintoni loo nto sisowethu? Okay. Siyabulela msasazi. Isibindi esinamaqhakuva senziwa yintshulube esiyibiza ngokokubana singathi ngamagqitha, that is leaf fluke. Uyawuqaphela ke into yokokubana imfuyo emfitshane, in fact nemfuyo le iphakamileyo, that is iinkomo, zivamisa ukusela amanzi la asemadamini amileyo. Ayohleli nje kuphela igusha njengokuba umfama esitsho, ingehla napha ezibhokhweni, ingehla lo mcimbi wezazibindi zithi zibole nasezinkomeni. Njengokuba kukho la manzi amileyo, amaqanda abangela laa ntshulube yesibindi ayabekwa kanye phaa kulaa manzi amileyo. Ngoku ziyosela zona kanti kwangaxeshanye kungeli xesha kanye zithatha ezi ntsholongwane okanye la maqanda agxebe, not intsholongwane, la maqanda abangela amagqitha. Zezaa zibindi mphulaphuli ayawufumaniseka into okokubana umfama
ziba namaqhakuva okanye zezaa zibindi athi xa ngelinye ixesha xa ezitya ufumanise into okokubana ziba ngathi zinamatye, ziyalumeza. Ukanti ikwazezaa zibindi ayofumaniseka umfama ukuba xa ethe wabe uyazisika, apha kuzo ungafumanisa into yokokubana kukho imibungu okanye laa nto ifana nosinyeke eziye ziphume apha ngaphakathi. That is ke ngoku seyizezaa giant liver flukes, that is amagqitha, iintshulube ezi zihlasela isibindi. Isisombululo ke msasazi kwimeko enjalo, umphulaphuli lo makaseze iigusha zakhe eziseza ngeyeza eliyi-Talirox 34 ukubulala ezaa ntshulube. And ke ngoku ayizuphelela ekumncedeni ekubulaleni nje la magqitha. Masibuyele nje umva besigqibothetha ngoku ngesifo sengqele. Asithetha ngesifo sengqele saze sakhankanya into yokokubana siafektha okanye sihlasela imiphunga, ufumaniseke uba inamabalabala. Sakhankanya nento ethi ezinye zeempawu ezibangela isifo sengqele okanye umfama angayiqaphela ngohlobo lokokubana ziyakhohlela. Ukanti ke msasazi, naxa zithe zabe zinengxaki yeentshulube ezisemiphungeni ziye zikhohlele iigusha. Ithi loo nto leyo kwimeko yokukhohlela umfama makahlole into yokokubana oku kukhohlela okusuka kule layini yokokubana iigusha ezi zihlaselwe ziintshulube ekugqibeleni yena ukuseza. Ukanti ingaba zihlaselwe esisisifo sengqele, apho angaziqaphela nangokokubana zibe zinemifinya. Ugqibezela ke lo mbuzo, ezi zinto ndizilinka okanye ndizidibanisa zombini ngemeko yokokubana siqonde into yokokuba ziyazalana. Sisacacisela lo mfama uthetha ngentshulube yesibindi, uzawusebenzisa laa Talirox eza kubulala futhi nezaa ntshulube zemiphunga. Ingapheleli apho msasazi, kukho laa ngxaki yalaa ntshulube inenkani, that is ezaa ntshulube ziba zezenjeke zizenza iigusha ezi zibe nenzenge okanye okwakudumba iceba. So iTalirox ke isisisombululo apho. Ukwanti ikwayiyo netshefu yomhlambi wakho. Iigusha ezi zinemifinya le kanye ingqindilili, sebenzisa iTalirox ibuye ibe sisisombululo kwimeko enjalo. Ayipheleli apho ke msasazi, izawubuya kwakhona ikulungiselele ekubeni koba noko if ungumfama wegusha mayikhuphe iingqathane eziphasalakayo kuneengqathane ezidibeneyo, ukwenzela into okokubana uyazi uba loo gusha leyo ayinazo ezaa ntshulube zibumsundululo ziba semathunjini. Kube khona namaqhakuva abaphayana kubhobhosi nezaa ntshulube ezinokuzenza iigusha ezi ufumaniseke into yokokubana ziba neenkophe zamehlo ezi ozibonayo uba igazi eli alisahambi kakuhle. So isisombululo ke kulo mfama makahambe aye kwikhemesti ekufutshane naye, afike afumane elaa yeza liyi-Talirox ukunyanga imfuyo yakhe ekuyisezeni for iintshulube. Noko akunto ibukekayo into yokokubana okanye akubikho mnandi ukuthi sifuye iigusha zethu neenkomo zethu neebhokhwe zethu kodwa undoqo isibindi singawufumani. So kubalulekile into yokokubana ayisebenzise laa Talirox. Undoqo sesibindi. Undoqo sesibindi, yeah. Alright, ndiyafuna ke sisowethu siqukumbele ke ngoku. Uqukumbela kwakho ke ngoku uyawusose ushiya ke ngoku neenkcukacha khona ukuze abafuna ubuza bucala kuwe babuze. Enkosi msasazi, mandiqukumbele ngelithi kulo mcimbi besigxila kuwo ongowesesifo sisesengqele okanye umbokane, that is pasteurellosis. Masithi ke ngoku ungumfama obengakhange abe uyathintela. Xa ungakhange wabe uyathintela, then lithuba lakho lokokubana khawukhe unyange ke ngoku. Ungayenza njani le nto msasazi umphulaphuli? Sikhona laa Talimmune Plus. Uba iTalimmune Plus leya makayisebenzise, aseze ngayo kumhlambi wakhe. Angapheleli phaa kulaa Talimmune Plus ke msasazi, abuye azosebenzisa kwakhona
nelayeza sithi i-Tenaline LA. So umsasazi sorry gxebe umphulaphuli makasebenzise ne-Tenaline LA kwimeko yokokubana ke ngoku seziphantsi kolu xinzelelo iigusha zakhe. Enye ke yezinto ke msasazi umphulaphuli amakayisebenzise sesaa stofu sithi yi-Tenaline LA. I-Tenaline isisitofu santoni? Sisitofu esincedisa kwingxaki yokokubana zihlaselwe sisifo sengqondo. Ukanti ke ngoku enye yeempawu angaqaphela ngayo xa zithe zanesifo sengqele ziye zibe nawo nemifinyane imanzi. Usebenzisa ke ngoku laa Tenaline LA. Ayipheleli apho ke msasazi. Ukanti xa imfuyo yakhe inothi ibe nengxaki yamehlo uzawusebenzisa le Tenaline LA. Sisitofu esimasibe ngunogada wakwakho. Njengokuba uyawuqaphela ke msasazi ukuba kwizinto ezininzi esiye sazikhankanya namhlanje siye sathi umfama makabuye asebenzise i-Tyleimune Plus. So imfuyo yakho nje once ibe iphantsi koxinzelelo, yi-Tyleimune. Itheme ekufanele into yokokubana siphuma nayo namhlanje yokokubana yagula yaphantsi koxinzelelo, yi-Tyleimune, Tyleimune Plus leyo. So i-Tenaline ke ngoku ibuye incedisane ne-Tyleimune kuba izawunyanga esi sifo sengqele, inyange kwakhona isifo laa ngxaki yokokubana zibe ziyakhohlela. Ayipheleli apho ke, iyangena nakwezinye izifo nje ukuyiqukumbela ke msasazi, izifo ezinokuquka siye sisibize ngokuba sisifo somkhondo, that is heart water. Ingapheleli apho, naxa zithe zanengxaki ye-pink eye, umfama anganako ukuba angayisebenzisa hayi kwi-pink eye nje kuphela but nakwezaa ngxaki zokokubana imfuyo lena ibe inesaa sifo sokuqhwalela, ukudumba kwenkaba nokungomeleli kwamalungu omzimba. So i-Tyleimune Plus ne-Tenaline makazisebenzise ukunceda umhlambi wakhe kule meko. Baphulaphuli, mandigqibezele ngelithi siyakwazi ukufumaneka kuFacebook. Ikhona i-Facebook page kaThalita Farmer. Ningasifumana kuFacebook, ningasifumana kuWhatsApp. Ikhona iWhatsApp group kaThalita Farmer enincedisayo ekuniqhobiseni, apho sinabo noogqirha abathi banikeze iingcebiso ezithe vetshe ekubeni koba amafama lawo mawasinde. Ndicela nje ukuninika inamba yam ndivalelise ngelithi ngu-081 Yes. 328 1061. 081 328 1061. Sibamba ngazibini msasazi kuwe nabaphulaphuli be-VCR FM. Enkosi sisi, masibulele kakhulu ngexesha lakho. Inkosi msasazi. Right, masimbambe ngola hlobo phaa kwela icala lingaphaya usisi owethu Masabalala. Ya, masiwele ke siye kwinkqubo yamasiko nesithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu. Masambe ke ngolu hlobo. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Yo, freestyle in the street. Recognize that. Who got me and my me. Me mameli me inside these streets are broadcast. Mameli me FM 90.6, 98.4, no 99.9.
Sekuhlaleni Vukani Community Radio ku-90.6, 98.4 kuya ku-99.9 kumakhaya kwakamzambu umntwana isigadla sombokho igandaganda yewayilesi igorha le-radio sahlala kunye siyafaka yendoba Molo msasazi, yho ndiyaqheleka kaloku ndingotsho mamponto ndiyajonga, hayi elifikisika libizo lifikisika inkosi yam. Hayi, namba ndizijuthe nam untuza yazi ngamfem ndinithanda xa nisithini mna awonta ndinithanda xa nisithi utshethutho kuba tshethutho bra Bakubenjalo ke sikhumbule isithethe sethu. Kuyokwenza sonke sepasinemanyela khona. Umakhaya wakamzambo Boma wethu masibondozo bawo imvelaphi yethu ikhoyo singabu namasiko nezithethe zethu zikhoyo kaloku inyathi buzwa kwabaphambile unathamsanga wena msikaphalo wena uzelela umthunya wokudlulisa izigidimi zamanyanga esizweni umthunya wakhethwa ngokuthenjwa kwantlandlolo walusabela ubizo kube exhotyiswe ngezixhobo zamanyanga esizweni anqwala amangqongo otsopitsho zondo zintshabathi kulungile isizalo sikanomelikhaya sona safukamela umthunya wamanyanga umakhaya iphole linqakama kuvungcisiseko zobumnyama libuyise ukukhanya esizweni samaXhosa ngokusikhumbuza ngamasiko nezithethe sawo ukuze isizukulwana samaXhosa singalahlekani nemvelaphi yaso ngatsho ke kuwe sicakandini esethembekileyo samanyange oqesho diya itsho amandungwana